Impal Sagolban Tirada Leba, Ramji Kuldasu, Gan Ngai Ramji Pangthokli. Gan Ngai Manipurda Leiriba, Kabui Jati Singna, Kungi, Thasat ki matung inna, Twinkau, Ragawang, Sakprek Satpasingna Pangthokpa Kumhaini, Laurok Tha Loiraga, Gan Ngai Pangthoi. Gan Haibadi Afaba, Amadi Anganba Matam Haibani, Aduga, Ngai Haibashina, Kumhai Haibani, Kumhai Asi, Numit Mangani Supna Pangthokani, Aduga, Hen Pangthokpasu Yawi, Kumhai Asigi Maruiba Pandamdi, Laishemba Mapu, Twinkau Ragawangbu, Kurumjaduna Pangthokpa Thoramni. Masigi Kumhai Asi, Gan Ngai Thagi, Thaban Tarahumduini Panba, December Natraga, January Thada Pangthoi. Layoi Karba Ipa Ipusingi, Tawaigi Mongpamdasu, Haikat Lekat Tami, Gan Ngai Sharuk Ama Oina, Maiba Singduna, Anoba Sahigi, Asingwa Mai Putoktuna, Kumhai Asi Pangthoi. Kumhai Asige Iroinana, Pakang Laishabi Shingna, Nungtilda Jagoi Shai, Amadi, Makhal Kayagi, Asa Thak Mayam, Paikai Thonbai, Ganchang Kaibang, Karapai Kaibang, Hanubigi Fan, Mathen Mai Kaibang, Mausingi Fan, Hairiba Pampam Sing Sidapi, Masigi Maramdi, Nasa Nasu Sing Asina, Podakliba Mayam Si, Charaga, Punsi Nung Sangba Oiko, Aduga, Nasa Sing Aikoibusu, Punsi Nung Sangba, Amadi, Nungayai Panapanaba, Ishorka Pankak Oiraba, Ahalaman Singda, Kurumduna Borni Jabani, Numidangi Matamda, Pakang Laishabi Sing, Isai Sangdam Navana Mapung Oiba, Kumhaini. Không từ khôn bấm tiền, cần thơ, dán tiền và thế, trả khô, Tapi đủ thế này cả mày hả?